Ya, Abah Aliong cek sound box baru ya, yang atas ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berada di markasnya atau gudangnya produksi SPL Audio ya, bersama Rajawali Musik. Kita berada di tempat produksi SPL Audio Abah Aliong ya, bersama Gus Rocky selaku owner Rajawali Musik. Pembuatan box langsung faster. Bersama langsung ada ownernya Bos David ya, Bos David, Bisa, dan kru yang lain. Ini juga ada owner lainnya ya. Ya, Abah Aliong cek sound box baru ya, yang atas ini.
Ada yang terbaru dari Abah Aliong ya. Ini yang terbaru. Langsung tes demo di depan owner.